Jhâ' rèng tè'-dântè'an. Kan onèng sampèyan, jhât. Menunggu adalah pekerjaan yang paling membosankan, terutama menunggu kepastian. Duh, ya Allah. Padâ mantan anyar, jhâ' samalem a-lockdown. Ghu-lagghu seggher ta' katondhu. Arapa? Perasaan merubah keadaan. Eppa'na sè makabin ngabi' 200 juta. 200 juta. Tapè ngabâs ana', temmo atong-rontong, aton-tonton, temmo mandi. Paètes-kettessaghi. Eppa'na pas ngoca', "Pona otang itu." Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Anapa? Perasaan merubah keadaan. Ya. Aduh, ya Allah. Ngodâ polè sana bânta kadhârè. Isra Mi'raj. Ngghi, Isra Mi'raj panèka. Kaulâ èmot ka dhâbuna Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi, seorang ulama Mesir sè luar biasa. Beliau adhâbu, "Anapa Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ma' bisa menembus batas?" Batas kemanusiaan, batas fisik, batas non-fisik. Jhâ' ta' dâpa' samalem, ampon dâpa' ka man-ka'emman. Mala dâri sakèng lekkassa, ayaddhâ panèka sala la asra paghi' lailan. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Sala la asra ghi' lailan. Asra nèka napa? Mamèyos malem. Lailan, lem-malem. Nèka ca'èpon ulama, aponapa lailan nèka ma' ghi' èpabâdâ, bâdâ asra, ka'dinto sèttong tandhâ, berarti parjhâlânanèpon ta' dâpa' samalem. Sampè' dâri sakèng ceppetta bâdâ ulama sè adhâbu, tempat kalèngghina Ghustè Kanjeng Nabi dâri mèyos sampè' dâpa' polè, nèka ghi' anga. Ma' bisa? Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi menjawab, karena Nabi Muhammad diberi empat kekuatan. Apa empat kekuatan? Taqatul basyar, kekuatan manusia. Taqah fauqa taqatil basyar, kekuatan di atas kekuatan manusia. Taqatil malaikah, kekuatan para malaikat. Yang keempat, taqah fauqa taqatil malaikah, kekuatan di atas kekuatan malaikat. Dengan bukti, nalèkana ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, ternyata Nabi Muhammad, sè cekka' ka Nabi Muhammad, noro' kabbhi. Termasuk sandhâlla Nabi Muhammad ngèrèng ngadhep ka Allah. Padahal Nabi Musa dhimèn nalèkana ngadhebbhâ ka Allah berada di Bukit Turi Saina, ternyata ta' noro' kabbhi. Ponapa? Sandal soro bukka' sareng Allah. "Fakhla' na'laik, innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Bukka' sandalla. Ngadhebbhâ, bukka' sandalla. Kan mangkèn bânnya' santrè mon acabis ka kèyaè, sandalla èbukka' dâri jhâu. Noro' Nabi Musa. Jelas? Dâri Nabi Musa, "Fakhla' na'laik, innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Lah, Nabi Muhammad nalèkana ngadhep ka Allah, noro' bân sandalla. Sehingga ulama pas adhâbu, berarti mon dâ' iyâ dapat dibuat sebuah kesimpulan, konklusi, natijah bahwa terros ka sandalla Nabi Muhammad berarti moljâ'ân bân Malaikat Jibril. Nèka teppa' ka sandal sè pèlak nyarè kanca. Jhâ' rèng akanca Nabi Muhammad. Pakadhân nèka. Yâ, bi' ghulâ, jhâ' rèng akanca ghulâ. Ta' ka attas jhâ' padâ bâbâ, yâ. Mon wahyu ka attas, pentong bân panitia ghulâ. Paham, ghi? "Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun." Bân-sabbhân sè pè'-nalpè' aghumantong ka sè molja, noro' molja. Mangkana marèna pasa'an papèlak nyarè kanca, tako' dhâddhi musibah ka aghâma. Masa panèka, bânnya' mon pasa'an ambu apasa ghârâ-ghârâ kanca. Pasa'an yang-sèyang kor panas-panas, paè koca', "Mayu mon ambu, yu." "Enjâ'." "Ta' kèra temmo, yâ, dinna'." "Enjâ'." "Tang langghânan, enjâ', dâ' rèng, enjâ'." "Abâbâ'ân bingko è bâjâr, enjâ'." "Mellèyaghi roko' polè, enjâ'." "Arapa?" "Ko' tako' dhusa." "Apa engko' sè nangghung dhusana?" "Mayu." Ghânèka padâ ghendhengnga. Sè ngajhâk ghendheng, sè èajhâk ghendheng. È kamma bâdâ orèng tangghung dhusana orèng, jhâ' rèng, "Wa la taziru waziratun wizra ukhra." Angat. Sènga' nyarè kanca. Sènga' mangkèn panèka. Ta' rèng ngolèn sakanca'an nèka. Pakellar lesso mangkèn sampèyan èlang lessona. Èngghi bhender. Sè asal sampèyan sengka polana jân-ojân sè rèsè' nga' panèka. Èngghi. Sit-risit ta' patè rajâ. Kan bâdâ mangkèn puisi hujan-hujanan. Lagi puisi jan-ujanan. Ketika sit risit ta' pati raja, kan bâdâ. Dhâddhi, ka'dinto, enga' sè rèsè' ngapa nèka? Nèka suasananya sudah tidak mendukung, tidak kondusif untuk ngaji nih. Napa? Nyamanan tèdung. Mon tèdung nèka, seger mangkèn. Sambi anga-anga. Mon temmo asar dhâggi'ân. Sampèyan ngaji mangkèn. Gara-gara napa? Kanca. Nèka sè èkoca' resonansi. Dhâddhi mon bâdâ orèng awirid, adzikir para rabu, khoso', ta' noro' khoso' kèya. Nèka nyaman resonansi. Sampèyan noro' senneng, sè laèn pas noro' senneng kèya. Can rèng Jhâbâ, ponapa? Ghedḍuk tolar. Ro' ta' noro', kan orèng rè kan lata, kabânnya'an kan orèng lata. Mon lata bhâghus, ya torè. Kèng sè sossa tako' lata jhubâ'. Ghâ-ghâ ghânèka, bâdâ kanca jhubâ', noro' jhubâ'. Bâdâ kanca bhâghus, noro' bhâghus. Kamonduran, jâ. Wala ilaha ula, wala ilaha ula. Nèka sè koca' mudabdabin ghâruwa ghânèka. Mudabdab orèng para rabu. Ngèng mon rèng kanto, bhunten ta' kèra, laèn potongan. Ghus-bhâghus sampèyan. Jhâ' ghulâ ta' kennal. Sakèng nèng samènggu bhâi kan lè temmo jhâ' dâ' remma. Wan, Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, mon Nabi Muhammad sampè' demikian para rabu, proses, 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 sampè' dhâddhi rèng bhâghus-bhâghus. Berarti kaulâ bân ajunan mangkèn jhâ' namong belajar sejarah. Ayo, harus sabar menjalani proses. Dhâddhi kaulâ bân ajunan pasabbhâr. Nabi Muhammad sè pas Isra Mi'raj kèng la marè musibah cè' rajâna. Mangkana imtihanan nèng è madrasah èsalameddhi. Jhâ' imtihan èsalameddhi. Apa imtihan? Ujian. Arapa ma' èsalameddhi? Polana mon marè ujian kèng nang èpangkat. Mangkana imtihan sampè' mangkèn ta' nèng obâ. È kamma bâdâ imtihan nèng obâ. Ayo, obâ, ghulâ è Bhângkalan, bâdâ tolèsan sanèka. Lailatul Musamahah. Kèng tanya'aghi ka sè bâbâ, apa? Imtihanan, bhâghus. Bâdâ pesantren mangoca', "Harlah Pondok Pesantren ke-32." Tanya'aghi ka penontonna, apa? Imtihanan. Ta' nèng obâ imtihan nèka. Anapa? Merek pertama sè kalowar jhâ' la imtihanan. Nomor dua, bâdâ makna filosofinya. Apa makna filosofinya? Mon marè ujian la karè mèsemma, berarti ongghâ derajat. Padâ aèng nèka. Aèng napa nè? Ah, tereng Aqua. Aqua, Aqua. Anèka mon kèrèng Madhurâ ta' nèng obâ, Aqua, Aqua. Makè kalowarna santri, Pondok Pesantren Sidogiri, Aqua, Aqua. Anapa? Jhâ' sè kalowar kadhâ' Aqua. Ta' bisa. Padâ bân sepeda motor mon è compo' panèka, adâ' laèn merekka, Honda. Ngènjhâm Honda nèko, èberri' Suzuki? Endâ'. Padâ bân mesin aèng, adâ' laèn mesin aèng panèka mon è compo'. Napa? Sanyo. Ano, adâ' ma' macè'a Sanyo èko. Sanè compo' padâ napa? Ternyata merekka bânnè Sanyo. Apa? Shimizu. Padâ bân imtihan, ta' nèng obâ. Wisuda purna siswa, pagghun imtihanan. Malah mon teppa' ka sè jul-ajul, bâ ngoca', "Hamtiham." Ayo, kodhu siap menjalani proses. Anapa? Orèng odi' è alam dhunnya panèka adâ' carètana nyaman. Nyaman panèka sawang-sinawang, bâdâ è matana orèng. Coba dudu' orèng rong ghâghâ panèka, asam kembar panèka. Coba dudu' sèrè sè koca' nyaman, pas tanya'aghi. Ta' nyaman. Bilâ sè nyamanna? "Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yadha'uha fil jannah." Kabulâna Allah buru nyaman bilâ sokona la nyeddhing ka sowarghâ. Mon ghi' ta' nyeddhing ka sowarghâ, ta' kèra tatemmo bân nyaman. Mèyan mangoca', "Kè Musleh nyaman konjhângan manono." Penceramah ta' ollè ghering. Mon ghering iki ghirin orèng. Torè ghulâ pas entar mangkèn. Mon ta' selang pacentar telpon. Lah, apa, kamma makè? Mon ta' èko. Berarti ta' ollè ghering. Berarti ta' nyaman. Ta' nyaman. Bilâ sè terro nyaman? Maso' sowarghâ ghu-lagghu. Kèng jhâ' ru-kaburu, dhâr ghi' lanjhâng omor. Bhender, ghi? Jhâ' ru-kaburu. Berarti mon la padâ ta' nyaman, dâ' remma sikap kita sebagai manusia. Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. La nyaman. Istilahna Ghustè Kanjeng Nabi, bârâmma? "Wardha bima qasamallahu laka, takun aghnan nas." Narèma dhibi'in dâri apa jhât pasala la bâgiyân dâri Allah. Allah la abâgi apa bhâi ka bâ'ân, tarèma. Sokkorè. Maka bâ'ân bhâkal dhâddhiyâ manossa sè palèng soghi. Allah. Tèngghu po-seppona kan hat-sehat. Hat-sehat po-seppona. Paroko'an santa'. Ta' temmo merek aja. Roko' napa gini nom lu maca-aca merek ya. Sè penting ngebul, Cong, ya. Buat apa bicara proses, yang penting menikmati hasil. Di roma kamar nèng duwâ'ân. Ana'na la kabin kabbhi. Abinèna ngoca', "Tèdungnga dimma rè, Lèng?" Jhâ' iyâ la èssè manto kabbhi. "Tenang, tenang. Dâ' remma. Persediaan kita ghi' karè sèttong. Dimma? Dâpor." Tèdung è dâpor. Cellep, Pak. Sala cellep, ngoca' sè binè', "Cellep dâ' iyâ, Ka', tèdung dâpor." Sokkorèn. Orèng soghi sè terro cellep pamalè AC, ko' bân-bâ'ân ko' mèghil gratis. Nyaman? Hah? Bhender. Ya, orèng nèka nyaman ta' nyaman, pacan lèghâna dâdâ nèng. Mon dâdâna copè', dâ' sè nyaman. Tadâ'. Mangkana, jangan terlalu tinggi menarget kabhungaan, malè ta' cè' tèngghina kasossa'an sè bhâkal èkaollè. "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu bihi." Sèra sè adhâbu nèka? Ibnu Athaillah Sahibil Hikam. Pasakonè' apa sè kèra dhâddhi kabhungana bâ'ân, maka bâ'ân jârèya bhâkal sakonè' kasossa'anna bâ'ân. Èbèrri'ana conto. Èngghi. Mara dâ' iyâ. Bâdâ rèng rung ghâghâ, dât-ngodâdhân lèbât ngoca', "Ta' abinèya mon ta' glowing." Glowing, glowing. Kan mosèmma sè tè glowing nasè' ghuring. Hah? Mowareddin tanang pagghun ghâring. Glowing. Ta' abinèya mon bânnè bân rèng binè' sè hafal Qur'an. Ta' abinèya mon bânnè bân orèng binè' sè pottrana kèyaè. Ta' abinèya mon ta' ollè pottrana kèyaè sè soghi. Ta' abinèya sè nè, tèngghi ghâllu. Dhi-budhina. Sala la celleng binèna. Ghâllu, ghâllu. Pa' ta' tao ngajhi Qur'an kana. Stres orèng rè. Stres orèng rè. Bhender. Kenapa? Target kabhunga'anna tèngghi ghâllu. Mon sanèka sampèyan, bân abinè, apa binè? Mon adâ' apa? Kadhâ' apa rèng binè? Apa sè èparèngaghi Allah lè kala, adhu apa? Mon jhubâ', pettengngè. Bhâjâ' la dâ-padâ. Karena itu urusan rasa. Rasa tidak dapat dibicarakan karena memang rasa harus dirasakan. "Man lam yadzuk lam yadri." Sapa orèng sè ta' tao rasaè, ta' kèra tao. Mangkana mon urusan rasa, jhâ' carèta'aghi, karena rasa memang harus dirasakan, tidak boleh diceritakan. Padâ bân orèng tanya'aghi, "Nyaman akabin?" Jhâ' carèta'aghi, ta' tao. Dâ' remma jâwâbbhâ, "Nyaman akabin?" Dhuli akabin. Anapa? Karena kabin urusan rasa. Mangkana rasa panèka ta' maso' adil. Bâdâ orèng akabin lebbi dâri sèttong, rajina pa'-empa'. Mon urusan cinta bân rasa, bânnè urusan adil. Tapè sè koca' adil, giliran. Mon cinta, jhâ' rèng urusan rasa, duwâ' paksa'a. Bhender iki. Mon urusan rasa kowe paksa, ta' nèng paksa. Kèng mon giliran, kodhu. Bâlânjhâ, kodhu. Ghânèka sè adil. Mon cinta, ta' kodhu. Pagghun bâdâ sè kalebur è antara sè empa' rè, pagghun bâdâ sè santa'an è dinna' rè. Mon jhâ' urusanna atè, èngghi napa bhunten? Amo, dâlem tasè' ghi' kennèng ghi' bisa èjangkau berapa mil ke bawah. Kèng mon dâlem atè, ta' bisa. Mangkana jhâ' bâk-nebbhâk urusanna atè. Sèngghâ Kanjeng Nabi adhâbu, "At-taqwa hahuna." Tako' ka Allah rè bâdâ è dinna', ta' nèng bâk-tebbhâk. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ta' dingding dhuni dengan orèng. "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." Sènga' bân jhâ' nyocèyaghi abâ'na dhibi', karena ghun Allah sè tao sapa sè palèng tako' ka Allah. Mangkana jhâ' ding-dudingan, aro sala, aro ta' lebur. Anapa? Karena sè èduding ghânèka sala nèng sèttong. Sè nuding tello kalè lebbi sala. Arèya, ghârighi' tello'an. Aro sala, berarti ngoca' sala, sè èduding sala nèng sèttong. Sè nuding tello'an sala. Masa padâ ya? Aro sala. Aro ta' ghenna. Stroke. Samora. Onèng sampèyan dhâbuna Sayyidatina Aisyah. Pasèra Sayyidatina Aisyah? Orèng sè bhâghus. Bilâ abâ'na la nganggep jhâ' abâ'na jârèya jhubâ', berarti jârèya bhâghus. Pasèra sè jhubâ'? Yâ bilâ abâ'na la aromasa bhâghus, berarti jârèya jhubâ'. Uwis, selesai. Nyaman teorina teori terbalik. Paham? Nèka nyaman bânnè hipotesa, tapè antitesa. Por, tiga pertama ghâllu. Nomor dua, Isra Mi'raj ka'dinto para rabu ada pesan moral kepada kita. Apa? Bhârengngaghi, napa? Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu mon ongghâ bhuto andhâ. Mi'raj kan ongghâ melalui andhâ. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Arè andhâ. Tangga, tangga, atabah. Sèra andhâ panèka? Bhârengngaghi, sèra andhâ panèka? Orèng nèka mon ingin menggapai sebuah kesuksesan, sèra andhâ panèka? Tong, ghuru. Duwâ', rèng seppo. Tello', keluarga dâlem. Sèttong, ghuru. Nèka andhâ. Tanpa ghuru, kaulâ bân ajunan ta' kèra kennal ka Pangèran. Betul? Nah, "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Jhâ' sakènga bânnè kèng karna tang ghuru, engko' ta' kèra kennal ka Pangèran. Sampèyan apa-napa ma' kodhu semma' ka para kèyaè. Sampèyan apa-napa ma' kodhu semma' ka para habaib, karna beliau ka'dinto sè nonton kaulâ bân ajunan. Du'aaghi beliau-beliau, kèyaè wal habaib, dhâr lanjhâng omor, sehat wal afiat. Lar moghâ ghu'-lagghu' kaulâ ajunan para rabu dhâr ngèrènga datu'-datu'na beliau untuk maso' ka sowarghâna Allah. Amin. Pon, paham? Nèka. Bâh, masih bâbâ ta' èdu'aaghi, kè. Sampèyan molo maca amin berarti la maso'. Karna bâdâ malaèkat è seddi'ân, bhender dâ' iyâ rèya, dâ' iyâ jhâ' ghi, duh. Mano, mano. Ghulâ jhâ' makè ghulâ jhâ' sè adu'aaghi kan bâdâ ta' mèlo ghi, mon dâ' nèka. Kèng ghulâ ghi bâdâ adu'aaghi, malaèkat sè nèka, Bu. Bhender dâ' iyâ rèya. Mangkana sampèyan jhâ' adu'aan jhubâ' ka orèng, dhâr tompessa. Dhâr bengka'a. Aro malaèkat padâ, Bu, kakè dhâr bengka'a. Aku adu'a bhâghus bhâi. Èngghi. Ghuru. Kèng mangkèn bânnya' ampon orèng ta' patè ta'dhim ka ghuru, bhender? Kan mangkana mangkèn panèka bânnya' orèng pènter kèng malarat nyarè rèng bhender. Mon rèng alèm, bânnya'. Rèng pènter, bânnya'. Titel akademik, apèt-rampèt. Kèng rèng bhender, bâk malarat. Sèngghâ rèng budhu mangkèn pas ngoca', "Jhâ' sapa sè budhu, yâ, wa?" Dâlla bingung mangkèn rèng budhuna. Anapa nèka sabâb? Ada sesuatu, can Syahrini. Something. Arè? Sound system nyaman nèka. Ini lagi, sound system nyaman. Kèng mon sound nèka ta' amonyè, padahal diesel odi' nèka berarti bâdâ sesuatu. Napa? Palèng kabel pegghâ'. Bânnya' mangkèn nèka rèt-santrè, rèt-morèd ta' patè asambhung bân ghuruna. Essonna ghâddhâng para rabu, jhâ' ta' patè asambhung ka diesel. Ta' odi'. Sèra diesel, ghuru. Sèra diesel, habaib. Sèra diesel, kèyaè. Sè ngèrèm setrum. Kèng nèser ka diesel, Pak. Èdina kadhibi', Pak. Dâ' rèng noghuwi, dâ'. Sella tèra' lampu, kaloppaè ka diesel. Kaloppaè. Coba lampu matè, pas ngoca', "Iyâ, entarèn makè diesel, pas sè santolop." Huh, jhâ' diesel cèna yâghuy. Ah, alam rè. Yâ, mangkèn mon kon-pakon kèyaè bân habaib paghi' kèr-pèkkèran, oh, ta' ngalambâ'. Mon lambâ' kan ta' kèr-pèkkèran. Mangkèn ghuru sè èocol orèng, bâdâ pakon, bâdâ pakan, no. Mon dâ' pakan jhâ' kon-makon, kan èko, Pak. Bhender. Oh, bhender. Kan ta' patè bâdâ walina Allah, mangkèn mon wali murid bânnya'. Abâ' kè son haji, ghuru, santrè nembah Ampel, ghuru. Kan budhu, ghuru. Soro abângon masjid Ampel, ras-dârâ sareng son haji. Ta' mènta bâjârân, ten. Dhi-budhina sunan laèn pas adhâbu, "Ajunan parcajâ ka son haji." Bâ iyâ, arapa? Bâ' loros ka'dissa' ka Baitullah. Oh, tao tanya ka son haji. Loros, Rèji. Loros, èko. Ma' tao jhâ' loros. Pokon loros. Bo, bo, bo. Bânnè pas dalil pokon dâ' iyâ, Ji. Arè bâdâ Rasdul Kiblah, bâdâ apa rowa, èko. Awa, mon ajunan ta' parcajâ, èatorè oladhin. Èpaimaman ka'dissa' bâdâ bhullongan, oladhin. Sadhiyâ oladhi, tebbus Ka'bah, Pak. Dhi-budhina pas èberri' julukan, Mbah Bolong. Aro astana ro, nèng Mbah Ampel ghuru. Nèng Murlawan Mbah Ampel ghuru kan. Astana Mbah Bolong. Wah, mon samangkèn pas abângon masjid, akadhi Masjid Ahbabul Mustafa. Tokang bâjâ-bâjâr. Mon ta' mèrèng makè kubâna. Ètegghur sareng Habib, "Ma' èpamèrèng," jârèya. Jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, Bib, iku. Majâr ta' majâr? Alah, lesso aku. Mangkana mangkèn nèka akhir-akhir zaman, makè masjid mon terro makmorra, usaha ombhâlin mangkèn. Usaha nyongngo', kan bâdâ jhât lakar, maka hokomma sunnah. Sèra sè adhâbu, kan bâdâ ghuru nèng Bughyatul Mustarsyidin. Yajuzu lil qayyim bal yundabu an yaf'ala ma yu'tadu lil masjidi min qahwatin aw dukhunin wa ghairihima mimma yuraghibu nahwal musallin wa illam yu'tad qablu idza zada ala imaratihi. Ollè èkaandi' pengurus takmir masjid, makalowar kassa masjid, kaangghuy mellè kopi ka rèng sè abhâjâng ka masjid. Apa congngo' ibu kèya, mè' kèng co-ngoco ghulâ. Kan kèta apa para habaib bu kèya, kan dâri Yaman panèka. Mellèyaghi kopi, wa. Au dukhunin otabâ om-ro'oman, wa ghairihima bân salaèn kaduwânya, mimma yuraghibu nahwal musallin, sakèrana makenceng ka masjid. Wa illam yu'tad qablu, sekalipun ka'dinto apa, kebijakan yang tidak biasa sebelumnya. Tapi syaratnya, idza zada ala imaratihi, mon kèra nambâi kamakmuran masjid, mon ghun ènom kopi malolo, la. È Pamekasan mangkèn bânnya' masjid bâdâ kulkas, minuman gratis. Bânnya', pon. Bânnya', ghi, bânnya', ghi. Bânnya', pon. Bânnya'. Pas bâdâ etalase, sè dhika bâdâ tolèsanna. Boleh siapa saja yang mengambil dan boleh siapa saja untuk mengisi. Bânnya', pon. Èngghi, pabeca'an tèmbhâng mellè can pabeca'an. Ta' ngo' maso' ka masjid. Sala abhâjâng paghi' ollè lep-cellep èko. Pas sampèyan mangoca', kan ta' èhlas. Lho, maca ta' èhlas kok. Sè pentèng kenceng. Coba sampèyan aja bâriyâ napa? Mangkèn nèka. Ayo ka terro tawa. Jhâ' bâri' aèng kan, apa polè wah berkat. Aèng kan jhâ' bâri'. Terro ngèdingngaghi pamolèn. Mon ta' mator, ya. Tapè Habib ngonjhâng. Tapè dâ' apana? Dina la, ta' osa. Ta' osa. Cè' masoccè. Adâ, aduh. Empèyan asadhâka'a. Ini lagi. Empèyan asadhâka'a dan ta' èhlas. Bilâ? Ta' bisa. Ta' sadhâka. Ghi' ta' patè tabukka', ya. Bilâ sè tabukka'? Jadi, budin mon adâ' ta' èhlas. Bilâ? San bâdâ pangemmès entar ka roma, rowa ngoca' bân arè, "Salamet, salamet." Sampèyan ngoca', "Saporana, dâ' orèngnga." Padahal sabbhân ta' jiyâ orèngnga. Ayo, ayo, ayo. Beddhu mangkèn palèng. Pan. Abhâjâng è masjid, adâ' ta' khoso'. Bilâ. Kamma sè khoso' mangkèn, ka? Dhu jhâ' mangkèn masjid teng-ghenteng, pas bâdâ tolèsan Arab, jhâ' rajâ è attas, ro. Adâ' ngapa, kon? Ongghu nèng dâ' iyâ. Bu, budhu remma sè nolès rè. Mon tao maca, pagghun èbâca. "Innama ya'muru masajidallahi man amana." Pagghun dâ' iyâ. Bâk mabâ sakonè', ngabâs sajjhâm dep-keddhebbhân. "Selamat datang di Masjid Ahbabul Mustafa." Ya, èbâca, rowa. Ngabâs bâk ngabâbâ sakonè', bâdâ makmum akaosan nèng è adâ'na, semmèn Gresik. Ghuru akarettek lemma atèna ghuru bânjâ èberri' toko dimma. Ngabâs ka bâbâ, mahallis sujud. Sajâdâ bâr-ghâmbâr. Madâ. La toro'. Mangkana ghulâ bângal mator ka panjhennengngan. Sala èngghi ta' sala èngghi, kèng mon can ghulâ bhendher. Napa? Abhâjâng ta' khoso' ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng khoso' ghi' ta' abhâjâng. Iyâ, la ta' pot-rèpot. Apolè binè'an dimma sè khoso'a. Lu jhâ' mon ana'na nangès ambu. Allah! Abhâjâng Isya, kèng nyongngo', ghâllu sabellunna abhâjâng Isya, nyongngo' Aldebaran. Bân Andin, Ikatan Cinta. Ya. Allah. Duh. Berarti tujuan kabbhi mon can pakopan deh. Duh, ya Allah. Raddhin, jhât. Aman-aman opo. Kan roma acara Billy Saputra. Yang mangkèn la pèsa. Billy Saputra mangkèn tatemmo bân rèng binè' raddhin kèya nyaman mèmès. Kasokan abdhina. Ngolatè jhughân ajunan. Padâ bân abdhina. Nyongngo' Aldebaran bân Andin Ikatan Cinta, nangès, mellas, noro' nangès kèya. Dhu apa ma' ta' seppur kabbhi. La noro' nangès kèya. Sella bhâjâng, ya Allah. Enga', noro' nangès. Bocè' ngèdingngaghi. Saroso malarat. Abhâjâng, bâdâ ruko nèng è adâ'na. Rukona bâ' mapan. Pangkona kertek, ro. Ghân bârâmpa rèya. Sè saè dâ' remma. Ocol bâdân. Jhâ' pon Gus Baha Nur Salim ghuru bârâmma, nyan. Abhâjâng ta' khoso', nèka sudah nikmat terbesar. Kenapa? Karena dai kita itu diizinkan sujud di hadapan Allah, sudah fadl tertinggi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khoso' nèka padâ bân rèng noro' ujian, Ma'. Kadhi bâ'na noro' ujian. Lembaga Pendidikan Islam Ahbabul Mustafa, ompama. Pas adhâbu, "Red-morèd, bulân Juni tangghâl 1 ujian." Maka nalèkana madhâbu ujian, ka'dinto morèd otabâ santrè sè pènter noro' ujian, sè ghendheng noro' ujian. Sè pènter ollè penghargaan bintang pelajar, sè budhu sè pentèng ongghâ kellas. Bilâ la ampon dâpa' ka bâktona solat, kan solat ghânèka kitaban mauquta. Ghento bâdâ bâktona, pas adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Èpanggil kabbhi. Sè khoso' abhâjâng, sè ta' khoso' padâ abhâjâng. Sè khoso' ollè reward dâri ajunanèpon Allah, ollè penghargaan. Sè ta' khoso', sè pentèng maso'. Jhâghân bhâjâng bhâi jhâminna sowarghâ ghulâ, Ma'. Insyaallah. Insyaallah. Torè, bâdâ hadis sè nganèken. Ghulâ mon maca hadis nèka, bhunga, acora' obus, rè sowarghâ kabbhi ghulâ. Hadis sahih. Sanèka Ghustè Kanjeng Nabi èparèksanè sareng sahabat. "Ara'aita idza shallaitul maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltul halal wa harramtul haram wa lam azid ala dzalika syai'an, a adkhulul jannah?" Sè. Kadhi ponapa pendapat ajunan? Mènabi abdhina ka'dinto abhâjâng lèma bâkto. Abdhina apowasa bulân Ramadan, sakejjhâ' aghi', dhâr lanjhâng omor kabbhi. Sehat walafiat. Omor dhâr bâdâ apa ka Ramadan. Ramadan bhâkal dâteng, ta' dhâddhi Ramadan terakhir. Dhâr ghi' tapangghi bân Ramadan taon-taon polè. Wa ahlaltul halal. Abdhina sè èkalakonè bhârâng haram, ara' bhârâng halal. Wa harramtul haram. Abdhina ajhâuwi bhârâng haram. Wa harramtul haram, ai ijtanabtuhu. Wa lam azid ala dzalika syai'an. Abdhina ta' nambâi ibâdâ polè. Abhâjâng ka'dinto cokop lèma bâkto. Ta' nambâi qobliyah, ba'diyah. Abdhina ta' tahajjud, ta' duha, cokop lèma bâkto. Apasa ghun pasa Ramadan malolo, ta' toman apasa Senin Kemis, ta' toman apasa Yaumil Bid, bhunten. Ghun cokop ghânèka. Kèng abdhina sè èkakan bhârâng halal. Mon bhârâng haram, abdhina ta' alakonè. Mon cokop ibâdâ ngapa nèka? Wa lam azid ala dzalika syai'an. A adkhulul jannah, bâ' maso' sowarghâ abdhina, Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi adhâbu, faqala, "Na'am, iyâ maso'." Adhu, ma' modâ kè? Dina, jhâ' ngèr-ngèr. Jhâ' ngèr-ngèr. Kong-langkong ajunan bilâ ajâgâ tello' sot. Tello' sot. Sholawat, sedekah. Sholat, sholawat, sedekah. Èpamadhurâ bân ghulâ. Salat, salawat, salabat. Tegghu' ini. Salat, salawat, salabat. Sholat, sholawat, sedekah. Paham? Paham, ngghi? Paham. Kèng sè ma'-semma' ka masjid ngastètè. Perhatian, perhatian. Sè ma'-semma' ka masjid ngastètè. Anapa? Biyasana mon semma' ka tower HP ampo ta' mèlo sinyal. Sinyal ampo mèlo ka jhâuna. Sè ma'-semma' ta' patè mèlo. Bhender? Bânnya' ta' bânnya'? Abhâjâng Jum'at. Sè ampo bâk ngudi, sè ma'-semma'. Sè jhâu bâk ngadâ', arapa? Jhâ' ta' ngèdhing, tako' ta' kajâpo. Sè semma', apal. Pas ngoca' sè semma', ghi' adzan pertama, rè. Adzan kedua, pas tanya, "Bâgiyânna sapa rè satèya?" "Ustad anu." "Oh, hampir nges-merenges jadi ghi." Padâna rèng bârung ghâghâ. Mon ka Wali Songo, rèng bârung ghâghâ sè mangkat ka Wali Songo. Sabis, du bis, tello bis. Arapa? Jhâ' rèng jhâu. Sè semma' ka Wali Songo, sè semma' ka Sunan Ampel. Ah, adâ' ta' entar, awal jual. Paham? Èngghi, pon, la sanèka, pon. Torè, malem polana. Bocong, jhâ' ma, ta' abhâjâng asar. Peringetna Isra Mi'raj, asar amodhi, tarèng lè pentong kadâ' kok gul-gul. Napa ya dina ghu lako ngojhâng polè. Nah, toro' nè-binè, bilâ sè marè apa ghun korang malolo. Kan bânnya' rèng lakè' èghighiri bân sè binè', ghun dâ' iyâ. Ghun. Wis lah, ayo lanjut. Pon, pon, ghi. Matoro'a masjid ghulâ, kemakmuran masjid, ghi. Sènga' ghulâ matoro'a. Masjid ghântheng, sokkorèn, semma'-semma', tapè pasossa. Karena sabâb masjid kiamat la para' dâpa'a. La taqumus sa'atu hatta yatabahan nasu fil masajid. Ta' kèra dhâddhi kiamat sampè' manossa di bangunan terlalu bangga terhadap bangunan masjid, ngabi' 2 miliar, ngabi' 3 miliar, tapè sholat berjamaahna ta' èjâgâ. Sehingga ulama adhâbu, "Laisat imaratul masajidi bibina'iha wa tasyayyudiha, bal takunul imaratu bis sholati fiha." Makmurkan masjid itu bukan dengan cara membangun fisiknya, infrastrukturnya paghânteng, bukan hanya itu, tapi jaga sholat berjamaah è dâlem. Mangkana orèng sè lebur ajâgâ kamakmuran masjid, èparèngè kamoljâ'ân bân Allah. Sala sèttongnga, orèng tokang adzan è masjid èberri' kamoljâ'ân mon matè tana ta' bângal maancor bhâdhânna. Abuya Said Muhammad adhâbu, bâdâ tello' orèng jâèpon sè ta' kèra ancor neng dâlem kobhurân. Tong, orèng hafal Qur'an. Dua, matè syahid è perrang è jhâlân Allah. Tello', rèng tokang adzan è masjid. Oh, Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan, paghi' nambâi, orèng sè lebur maca sholawat, ta' bângal èpaancor bân tana. Allahu Akbar. Sabâb napa? Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bil Faqih adhâbu, "La tamassun nar, la tamassun nar man kana fi qalbihi hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam." Ta' kèra nyeddhing apoy naraka kakolè'en orèng sè atèna bâdâ cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ka'dinto bâdâ koloman sholawat Ahbabil Mustafa sampè' tombu mahabbah ka Ghustè Kanjeng Nabi, ta' kèra seddhing bân apoy naraka ghu-lagghu. Polè mon lebur ka shalawat ghâ' maso' sowarghâ ghu-lagghu ghâmpang. Anapa? Andi' rèng dâlem. Apa ta' iyâ? Bâh, ghulâ ta' nangkong saporana. Ma' mator sanèka mèyan Musa. Jhâ' hadis bâdâ. Bâh, ongghuwân ya, ma' bâdâ. "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah, wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Wa fi riwayah, syafa'ati li ahlil kabair min ummati." Ghi' korang apa? Bân-sabbhân nabi andi' du'a mustajab, kèng tang du'a sè mustajab, ta' èpènta neng dhunnya, èyundur bân ko' èpènta neng akhèrat, kèng nolongana tang ommat tako' bâdâ sè ta' maso' ka sowarghâ. Syafa'ati li ahlil kabairi min ummati, tang syafa'at jârèya èbâghi ka tang mat-ommat sè jâ-rajâ dhusa. Mara. Ta' rèng-dhi-rèng dâlem. Dhâddhi sampèyan, mon lebur maca sholawat ghu-lagghu, pas dur-nyolodur maso' sowarghâ, èparèksanè bân malaèkat. Dâmma rèng ghâghâ rè, maso' sowarghâ malaèkat. Sapa sè nyoro? Nabi Muhammad. Ya tao mon dâ' iyâ. Ah, ta' rèng-dhi-rèng dâlem. La, la, la. Wah, ghâghâ. Mangkana orèng maca sholawat saarè samalem, 1000 bhâi, 1000 ta' osa nya'-bânnya', 1000. Lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah. Ta' kèra matè sampè' orèng ghânèka paddhâng ka sowarghâna. Allahu Akbar. Dhâddhi nalèkana sobung omor sambi mèsem, padahal ècabut nyabâ neng sakè'. Arapa ma' mèsem? Perasaan merubah keadaan. Perasaan merubah keadaan. Orèng rè mon bhunga, makè la ta' patè nyaman kabâdâ'ânna, pagghun senneng. Anapa? Perasaan merubah keadaan. Padâ sampèyan mangkèn, ya, padâ, dhu jhâ' jheng-manjheng, jhân-ojhân. Anapa? Ma' nèka mènta terros malolo. Perasaan merubah keadaan. Padahal jhân-ojhân, ghi' jheng-manjheng. Sampèyan ghellâ', terutama panitia ghellâ', ghulâ ta' dhuli dâteng. Padahal ghulâ lojhât bâdâ è bhirem. Jhâ' ghulâ pangara pangajiân, can ghulâ mè' kol 10, kol 10.30 èpongghâ. Ghulâ èpongghâ kol 12. Èngghi. Dhâddhi ghulâ toron satengnga tong. Ghellâ' pas bhâjâng dhuhur, dhuli mangkat ka kanto. Jhâ' jhâlânna tol. Tol ngantol. Sajjhâm sodâ apa? Katambulangan. Wuh, jhâlân apa rè, can? Mon nèka, enten ghi' bâk nyaman nèka, alhamdulillah. Jadi boleh. Pon, bârângaghi. Bârângaghi. Lur, neng, neng. Perasaan merubah keadaan. Panitia ghellâ', makè la ghulâ la ètemmo bâdâ è bhirem. Gelisah. Dâremma Kè Musleh? Dâremma Kè Musleh? Kenapa? Jhâ' rèng tè'-dântè'an. Kan onèng sampèyan, jhâ'. Menunggu adalah pekerjaan yang paling membosankan, terutama menunggu kepastian. Duh, ya Allah. Padâ mantan anyar, jhâ' samalem a-lockdown. Ghu-lagghu seggher ta' katondhu. Arapa? Perasaan merubah keadaan. Eppa'na sè mangkabin ngabi' 200 juta. 200 juta. Tapè ngabâs ana', temmo atong-rontong, aton-tonton, temmo mandi. Paètas-kètassaghi. Eppa'na bâ' ngoca', "Pona otang itu." Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Anapa? Perasaan merubah keadaan. Ya. Aduh, ya Allah. Ngodâ polè sana benta kadâ'. Aduh, ya Allah, ngodâ polè. Padahal tahu ta' iyâ. Palebur maca shalawat, èngghi. Terutama sè ta' abhâjeng, apasa sonnat, ta' abhâjeng, asholat sunnah mon lem-malem, pabânnya' maca shalawat. Ibnu Athaillah pernah adhâbu neng sèttong kitab, "Man fatahu katsratus shiyam wal qiyam, falyasyaghil nafsahu bis sholati 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam." Sapa orèng sè pot, artèna ta' kenceng, ra, bâk nakal, la. Pasa sunnah yang siang ta' patè kenceng, lem-malem ta' patè jâgâ malem, falyasyaghil nafsahu bis sholati 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam. Pabânnya' maca shalawat, ghâbây kennèng ghântè. Ah, andi' rèng dâlem. Kèng sampèyan mon ta' tao maca jhâ' wat magaman. Atur nyelondur noro' kèya. Sèngko' ta' ètempak bân malaèkat, kan. Nabi Muhammad punya bukti fisik. Punya bukti fisik. Nabi Muhammad andi' bitokoh. Apa bitokoh rè? Karcis sè sapa bhâi maca shalawat, ka'dinto ètolès nyaman dhibi'in bân nyaman eppa'an. Bâdâ ampon. Ghu-lagghu, ghânèka ghu-lagghu sè ghâbây. Napa? Sè ghâbâyâ buktè jhâ' sampèyan bisa ètolongè. Iyâ mon ta' sakalè. Ta' bisa. Nonsen, omong kosong. Bhender? Èngghi. Terakhir sedekah. Halo? Sedekah. Sedekah nè ghun bisa èkabânta malarat nè. Cet, dâ' remma, yu. Ta' dâ' remma. Berrâ' sedekah, yu. Èngghi, terutama ma' tèmor, ro. Tèmor, kan? Ayo, aroma tèmor. Ayo, liya, ra. Anapa rèng binè' nèka ma' cerrè', kabâlâ? Karena mon mèkkèr ngangghuy perasaan. Anapa mon mèkkèr ma' ngangghuy perasaan rèng binè'? Polana rèng binè' èpaneggu' na'-kana' kènè'. Mon mèkkèr ngangghuy akal nè binè', lekkas èbhântèngngaghi magiyana. Mon eppa' mèkkèr ngangghuy akal, bhender. Mangkana, "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Mon na'-kana' kènè' bâdâ è kakowasan eppa'an, èteggu' eppa'an, acora' ta' patè abit, odi'. Mon embu' pon teng kasih sayang atèngghi. È dimma bâdâ rèng rong ghâghâ jhâ' ngandung? Jhânjhâ. Sakè' can lahèr, tapè ngandung polè. Mon rèng lakè' jhâ' ngangghuy akal, è dimma bâdâ sè endâ' asonnat polè? Adhu. Saèngghâ mèkkèr ngangghuy perasaan, makè rèng binè' rè kèr-mèkkèr mon lo. Èman mon ka pèssè, bhender? Iyâ, ko'. Rèng binè' nè mon andi' pèssè sajuta, pèssèna èlang 100.000. Sè èpèkkèr bânnè sè 900, sè 100 rowa. Pangoca' sanèka, "Jhâ' sakèng ta' èlang, ghenna." Mellang jhâ' ta' èlang, ghenna. Mon rèng lakè' enten, andi' pèssè sajuta, èlang 400, karèna karè 600. Ngoca', "Alhamdulillah, ghi' bâdâ karèna. Abâ' kor sehat, ghi' nemmo polè." Rè? Yâ tang kancèr. Mangkana, wahai para lelaki, empèyan mon andi' pèssè sajuta, bâgi ka binèna 700.000, 300 asabâ' ka kapèng. Ghâbây napa? Mon bâdâ sombhângan masjid bân madrasah, ta' langkong jhâ' la'-bâlâ'ân ka sè akodhungan. Lepas ngala' pèssè dâri kapèngnga. Ya, ya, ya. Bâgi, Pak. Mon èkabâlâ ka sè akodhungan. Nyombhâng bârâmpa, Pan, Ka'? 100. Apo? Ngangghuy perasaan, mangkana rèng binè' nèka fisikka èpakowat bân Allah. Soro sassa, kowat. Soro ra-kora makè pelenggen, paksa. Ngaronyo, biyasa. Bhender? Iyâ, kèng perasaanna cè' tèngghina. Apa sè palèng ta' kowat rèng binè'? Ini kaki? Wanita itu adalah satu akar kata dengan kaca. Mar'atun, wanita, mir'atun, kaca. Kenapa? Karena hati wanita persis kaca. Bagaimana kaca? Sekali pecah sulit untuk digabung kembali. Kan mon tamburuan mah dong. Oh. Allah. Sè lakè' makè pèlak 10 taon, coba tamburuan saarè lobâr 10 taon. Bhender. Nah, wah. Mangkana ghulâ ngoca', wanita itu sanggup menyimpan rasa cinta walau 30 tahun, tapi tidak sanggup menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Ah. Bâdâ SMS nyasar, "Apa kabar, Papa?" Kok kiamat, rè. Ya, di mamana, mamana, mamana. Papa anta kaè, papa mama, papa mama. Mangkana mon urusan pèssè, èman mon kèrèng binè, èman. Mangkana sampèyan sè kodhu tampil. Sekolahan, sampèyan kodhu tampil. Nyabâ' ka masjid, sampèyan sè kodhu tampil. Binè'an, dinah malè nyimpen. Iyâ, torot ghânèka. Karna mon rèng binè' cè' pèkkèrra, kaangghuy abâ', kaangghuy ana', kaangghuy kaluwarga. Sanèka. Jhâ' ghiri-ghiri. La biyasa, jhâ'. Pajhât la ècèptangaghi ghânèka bân Allah. Kan rèng binè' nèka bânnya' bhânta. Mon rèng lakè' bân nèka, bhântana saarè samalem 5.000 kalimat. Mon rèng binè' 25.000. Ba, iyâ, yu. Ba, apa ongghu saghâmi'? Arapa? Nyambung. Mon rèng lakè' kan mon ètanya'aghi, jâwâbbhâ kan muqtadal hal. Dâ' dimma bân, Ka'? Dâ' bârâ'na. Marè la, yu. Anu apa? Mellè roko', iyâ. Mon ètanya'aghi polè, buru jâwâb. Coba, bân. Dâri dimma bân, Bu'? Ya, ko' dâri bârâ'na ghi' buru ko' mellè, apa? Mellè bherrâs camporan. Salana camporan larang. Pajhât la dâ' iyâ toko bârâ'-bârâ', kan ongghâ umroh mon lebbâ taon. Dhâddhi nyambung. Anapa ma' bânnya' bhânta? Nè'-binè' bânnya' bhânta bân Allah ghârâ-ghârâ apolong bân na'-kana' kènè'. Apolong bân na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' mon ta-bhânta, mon nya-tanya, mon ta' ghâlâ dâpa' ka Ramo Ghâsèng ta' marè. Sapa sè ajâwâb mon bânnè embu'? Bhender. Lèbât pèngghir kobhurân, ètanya'aghi bân ana'na, "Apa ro, Bu'?" "Kobhurân." Atanya polè, "Bâdâ apa, Bu'?" "Ya rèng matè, Na'." Atanya polè, "Ma' matè, Bu'?" "Ya mon ta' matè, possa, tambellangan, deh." "Sapa sè mamatè, Bu'?" "Allah, iku." Atanya polè, "Bâdâ dimma Allah, Bu'?" Ajâwâb makè ta' tao, ro. "Mayu mon mellè pentol, yu." Jâ' lè mellè pentol, jolona possa di pentol. Kan tanya polè, "Coba mon pan." Marè dingngaghi. "Aro apa, Pak?" "Kobhurân, iku." "Bâdâ apaan, Pak?" "Apa bâdâ kocèng, deh, Nyong?" Terapas. Terapas. Enjâ' rèng mandi mano', no. Mano', wah, mano', mandi. No, labet, no, corok-cok. Mandi ini. Ayo, bâdâ, iyâ, mandi. Pahanan dâteng. "Tang tas dimma, Pak?" "Sapa sè asakola?" Engko' ta' sakola, jâ' roma engko' mosè tanya'aghi. Nèka teppa' ka eppa' sè lebur ka bu-obuwânna mano', dâlla ghighir ka ollèna mano'. Èdina. Maka tidak berlebihan manakala ada sebuah adagium. Apa adagiumnya? Apa? Bilamana ada seorang laki-laki yang sukses, pasti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Demikian yang bisa saya sampaikan. Enjâ'. Jâ' iyâ. Jârèya lako. Èkèra kenapa kok? Ghulâ ghi' bâdâ onjhângan polè. Bâdâ maghrib, marèna bâdâ onjhângan polè. Pas terros ka imtihan. Pong-pong bâdâ rèng ngonjhâng, taon bilân dâ' sakalè. Corona kan taon bilân dâ' sakalè. Entar ka roma orèng binè' ngonjhâng, maburung kabbhi. Asalaman ta' ollè, jân. La dâ' rèng acabis sakalè. Ya la ta'. La ta' kalowar sakalè. Ya apa sè èkalako? Ya tello' jârèya sè èkalako è roma ghulâ. Napa? Lockdown, lockdoor, smackdown. Lockdown. Lockdown ta' kalowar sakalè, lockdoor ngancèng labâng, smackdown lun-bulun, Pak. Ya, alhamdulillah, Pak, positif. Kèng binè' positif corona. Ta' langkong, ta' langkong, nyo'on sapora mon ta' sembi ghâjâ, Bib. Katondu kènto, Bib. Coba kènto pas serius. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala, bâdâ iyâ mon dâlem, mon ta' wah molè dhâggi'. Apa jân Ki Muslim? Tao, aku la mon dâlem. Pan, jâ' pon Habib Hasyim Assegaf. Ama. Banyuwangi almarhum, santrèna Habib Salim bin Abdullah Syatiri. Dâri mana? Mon apidato, jâ' sar-kasar. Orèng sè entar ka apidato, ro la masalah malolo, ibu bapa. Ro mon jâ' gir-gigir, stres. Èngghi, bâk sambi jâ' ghâjâ. Kèng jâ' ghâjâ malolo. Tako' mandi budin. Dâri mana èssèna pidato? Lebur. Apa èssèna? Kok padâ ta' tao kèya, jâ'. Dikira kan Margono apa kok? Ampon saka'dinto, daripada sehat, daripada lanjhâng omor. Allahumma ballighna Ramadan, amin. Allahumma ballighna Ramadan, amin. Allahumma ballighna Ramadan, amin. Waj'alna mimman fariha bidukhuli Ramadan. Saka'dinto mator, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.